Mia July talni Tidok Shalmari, Trangsal, Pungni, Damchuku Tamone Jorawo, Buribusha, Sikli Boslok, Twiprajwk Khoroknwi, Remsiniwo, Rungshrungi Tongnai, Umor Chitamsa Kawana, Asomsa, Jajor Sakani Bakhwlai, Manu Twimao, Bakhwlai. Tamni bagi Bakhwlai Manu Twimao, Abuni Kabang Mashumu Asakya, social media Jatrajat, Kokashaka, Pung Ashiri, Asomsa, Tamni bagi Sikli Boslok, Twiprajwk Khoroknwi, Manu Twimao, Bakhwlai Kalakya, Abuni Juda, Shumu Asakya, Borok Khoroknwi, Remsiniwo, Rungshrungi Tongo, Borokno, Dole Hanko Shakam Nogobot Langzaka Khosaway. Opati mungno tui Bumasong eba nok nukuni borno shungai shawi manka Pungni damchuko tamune jorawo Khoroknwi Buribusha Manu Twimao Bakhwlai Tamni bagi Bakhwlai abno tui sataniwo Sakha Pung achiri monuwa khalena hnai ongkhri thangmani lermani bagi nogo hunjana kirijangma bai bujana kirijangma bai o Buribusha Khoroknwi ro jajor Sakhani Bakhwlai thangmani ko Manu Twimao Bakhwlai thangmani ko shawi knarka Bumasong Piaba o patimuni kubi fair Tamo abo jake chermaya golono shawi mancinai. Tabunu jorawo uram no Sikli Boslok Sikla Boslok buri engtheng sela engtheng sentimental kelai kebangma yapri hamiawo barogire bayo abo bai langma lagate andanango oba haiklai Manu Twimao Bakhwlai bai o Buribusha Sikli Boslok Khoroknwi langma phano ariwi mangkhamon hane bagana juda sumo asa tongkha nainadi Tamo Sakha o Buribusha Khoroknwi ni bumapha chinmangpliwo Asiri siriwo monogang Twimao je birisni Bakhwlai kalayo hne khnamane nin saraida ani sarayna Tamo dia dasna busu umar bini tera soli tomo acha borok khorokbuso bahake tini Bakhwlai Khoroknwi tai khorosake sabo o mama dinesh ni Bosajwk norne nok aride nok ganani si nok ganani no bokhai umar busu bini bothaira soli tomo acha tangai borok obo haike asum saimi ya fungo basamani tui basamani fungo basai nai male bo bisna khore ka bisna khore hinoi ani bukha thamu jani hayung thongkha ayang ngui thongkha ta hinkai okora no rungkha o diale ka hino sido saimi ya basa diba ka basa ka hinkai bo basa ka nai male khore mobile lo da mungsang su da thong nai mani mobile lo bo kunu khore duita mobile chum save kai ka mobile lo kunu khore hai pano ba hinte ta na rutu gui thong kha yang rutu gui thong kha ka mama dinesh ni bihik bo rutu gui thong kha busa jong no ka mami nong ni chulung tile ka hino nogo khuri bule dia bai baksa anti ni sawi no bo rutu gui thong kha anti ni samang loge no ayang khobor phai kha thi sa Bakhwlai kha hina Manu Twimao birisni ka borok khai khok saraya pho bini khumoi bini bai chong sungmani thamuni hai khai Kiri jago se hai khai khok sarai riani thaukai khok sawo khok samani bagoi thaukai borok kiri jago ler jakha ga pa kiri jago oroni kini Bakhwlai kha monungor khaimane nogo kifile final leding gei ler jagoi kiri jagai ta nogo hindana kiroi Bakhwlai kha ta tini tiye Bakhwlai kha bujang nai ne ler khaba nogo thanga nai ne nogo ta thangkha ga ba bujang nai oi kini no Bakhwlai nai ne omte khaiman ta borok khana tabuk obo hai patima niyagulo sabu thangai khosaka mada mangkha borok no bob hai condition tong tabuk khaham no kaham no bor rohjaka tabuk kai do ko khulayo puila bor rohjaka poila mona hospital tabuk orni refer hoka bojaka khulayo condition bob hai condition khaham no ni sawo dia ni nangkhai tam kolai dia ni tam kolai nangkhai dia ni amata mong khai bai ni ani panchabati sa nong kami tam hinjak nong parani mong Bisitra das para bo ps be khobjak mono ps nogrogo kuno walai kaijang yakhaba bono kuno kurui nogo kuno walai mani bo kurui khok banglai mani bo kurui kuno kurui hotat chate tini aba hayo pori wi jatong poriwo boklasa 7 13 বছর umur na kono kobuni chelaro be koklam sajani amhero kono dino aba hero ma krinya khenaya ko nu dia ko tang tini phungjaro Manu Twimao birisni Bakhwlai hna nin tam kolai an basajung sajib tamong bumong tamo ni achukti tamo achukte de burma tangi abo haike patnan nangkha nogo kono kese kereng rok ungjak ungjagya umur busu kajak boyos busung kanin sirani boyos
13 kisa khorang sotoni sari 때려라고 13 rok nai agi rogo bahai kuno nogo rogo kesikereng rok ngdakda kuno kutukjak da bono ba kubuni chera hirok bai kok sau phuno bahai rok nugya nong mokolo bahai ke aro mono Twimao abo haike thangi Bakhwlai nangkha busuk distant hasal norok nok bayo mono busuk haksal aku anggo saimiata pori jatong mokloso seven poribo nong okamin mong tam hanja nong parani mong Mr. Daspara